Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Impang Sriwer. Ambil panggilan Bang Jiki sampai. Siapa di luar? Rombongan keluarga besar Bapak Niko baru pada sampai. Kirain mau demo ramai banget. Hitam, serem. Doang yang oren. Lain sendiri. Oh iya, yang kuat. Lu malu. Hah? Mobil yang bersih kali lu orang. Eh, jangan salah. Gini-gini juga anak buahnya Bang Miing, Beceng. Tahu lo? Kenali beceng. Bang Dani, anak gue Bang Dani beceng. Oh iya, Orang bersaki. usai kumis apa buntut kambing? Oh jadi rupanya lo mau masuk ke dalam. Oh, Eh bang, nggak segampang itu lo mau masuk kemari. oh jadi nggak segampang itu. Gampang itu. Eh bang, ikan betutu mati ditusuk-tusuk dalam kuali kudu masaknya. Maksudnya? Nih, palang pintu nggak bakal ngebiarin lu masuk sebelum lu penuhin persyaratan. Jadi ada syaratnya. Ada. Bang beli kelapa tolong parutin mau belayar di tengah lautan. Syaratnya abang sebutin, insya Allah saya bayar kontan. Lakuan. Kamu ini. Eh bang, kalau makan sate tusuk-tusuk pepes peda enak rasanya. Nih abang serombongan mau masuk, hadapin dulu palang pintu. Jadi ada palang dadanya. Bang, kalau pepes peda enak rasanya, udah gue bawain sayur kimpulnya. Biar kata di mari ada palang dadanya, gue juga udah bawa tukang pukulnya. Coba gue liatin. Ayo, Neng. Ayo. Ayo. Jam 10 abang mau ke Belanda nih. Cepetan. Bang, bagaimana bang? Tadi baru keringatnya. Oh, Nih ada dakinya. oh dia iya, ada dakinya. Coba gue mau lihat dakinya. Ah, ayo. Oh ya, musik. Apa? Ayo, ayo, mana lagi? Oh, ada. Ayo, Neng. Tunjukin, Hai, Neng. malu kalau anak KBCT kagak bisa mencak. Ah, KBCT bukan hanya komunitas canda tawa, tapi melestarikan budaya di KBCT. Ayo, Neng. Ayo, lo tunjukin kalau lo benar-benar anak KBCT. Ah, bagaimana, Bang? Bang, kalau begitu nggak usah. Nah, Ah, Eh bang, bawain rukam di pinggir kali masang dulu kagak kalah. nah maksudnya Ajak berantem sini ajak berkelahi, rubuh katanya. yang rubuh tandanya kalah. Ayo kita buktiin. ayo. Ayo. Ah. Di sini kalau keluarga besar KBCT mau punya melestari budaya. Wah, Wah, lu gimana? Lu lihat Tip, jagoan gua. Gua kagak sangka. Jangan dilihat perempuannya. Saya yang namanya dari Tegalalur salut sama KBCT. Ternyata komunitas bukan sekedar komunitas, tapi melestarikan anak-anak kenal sama budaya Betawi. Hah? Di sini kita angkat ketua Bang Miing Beceng. Jadi biji mana? Boleh gua masuk. Hah? Ntar dulu. Hah? Ibarat pentil, lu baru ngelawan pentilnya. Baru Hah? pentilnya. Iya. Pasti masih Mana buahnya? Ini buahnya. Hei, kumis B, lawan. Apa lu ring aja lu? Galak lu. Mundur, mundur, jangan mundur. Nanti sebelah kita sawah. Gua katakan lu mundur. Daripada lu belum tiga. Lu kenapa kaki lu melayang begitu? Lu untung aja Haji dulu ada di sono loh. Hei, Watar dulu, bukan sembarang masuk. Ah, di daerah Persaki begini pasti ada macannya. Malu bos pian, bos jauh-jauh udah bawa tentengan. Sembarangan aja lo. Hai. Oh, lu mau tahu jawara Persaki? Hei, Bang, abang bukannya saya kagak mau ngeliatin jawara Persaki. Jawara Persaki itu diem-diem ngelumet. Ah, dia nggak nampakin diri, tapi di mana-mana pasti ada jawara Persaki. Oh, udah selendang kain. Oh, selendang kain merah. Oh, bukan ada Bang Dayat, figur sotek. Buset. Iya. Lu kan aja lu. Ayo, ayo, ayo. Ah. Ayo. Boy. Ya, Wah, bagaimana? ya kalau kata gua mau makan nasi sama ketan. Ah, Bagaimana? Yang mana dulu yang mau saya lawan? Masih penasaran aja. Ah. Ayo, Neng, lu timpangin, Neng. Bukan masalah penasaran, malu gua sama ketua gua kalau sampai kebobolan di Persaki. Ada ini, Bang. Ayo, Bang, berapa banyak kawan di Persaki? Coba Hai. satu yang doain bubur. Biar kata lawan saya abang laki-laki kagak bakalan ayo mundur. Dulu kagak bakal. Pegang, pegang. Ayo, ayo, ayo. Iya. Awas kilo kan lu kalah. Ya, ayo, ayo. Bobong, ayo bobong, bobong. Lah lu. Jadi Pak, jadi bisa Pak. Lumayan itu buat di rumah. Mentang-mentang perempuan lu main bopong aja. Lah mumpung-mumpung ada kolong panggung. Lah, gua diajarin sama ketua kalau sama perempuan mah. Boleh gua masuk? Kagak boleh. Lu ngapa ngeliatin gua? Lah gua punya mata. Gua nggak boleh masuk. Kagak. Berani lu. Kita keroyok. Kata kalau gua diambil lu diem aja. Malu-maluin anak Hasan Asari ayo lu. Kita keroyok. Ayo. Yek, lawan Yek. Apa? Pak Ketua masih ada yang nyawer nggak nih Pak Ketua? Orang masuk. Pantreng-pantreng. Kita nggak bisa pantreng-pantrengin lu kah? Buset, lu mau malu-maluin aja dulu lu. Oh, sembarangan lu. Terus lanjut. Oh, dah. Pisahin, pisahin, pisahin. Sana dikit. Sana dulu kaki lu. Apa. Dulu. Dulu, pantesan gua kalah, jimat gua coplok. Tuh, pantesan Pak Ketua, pantesan kalah, jimat saya coplok Pak Ketua. Waduh, ini salah. Pantesan aja gua rubuh. Jimat gua coplok. Enggak dah. Ah, gua sebenarnya kalau ngeliat Haji dulu gua kagak mau nyerah. Berhubung coplok jimat gua nyerah kalah. Aduh. Dulu. Kita sama-sama dari pinggir rawa. Kalau nabok begini, begini, jangan begitu. Tuh, coplok lagi aja. Gua kata Pak Ketua punya anak bawah. Udah. Bang, bagaimana bang? Baiklah bang, saya akuin jago-jago abang, jago-jago punya tanding. Bang, ngomongin saya kalah. Jagung putar dikelapain. Bang, yang nyerah kalah. Pengantin sunat kita masukin. Enak kalau ngomong gitu. Baik bang, ke pejompongan jalanan malam bawa kawalan ke Apa maksudnya? Rombongan saya persilakan masuk ke dalam. Ahlan wa sahlan. Kasih jalan, kasih jalan. Kasih jalan. Oleng, oleng.